Este es el Boeing 747, el avión que revolucionó la aviación comercial. Voló por primera vez en 1969 y fue el primer avión de pasajeros con doble pasillo. Es capaz de llevar a más de 600 personas. Su icónica joroba lo hizo inconfundible y permitió la creación de lujosas cabinas en la cubierta superior. Además de vuelos comerciales, ha sido avión presidencial, transportador de transbordadores espaciales y una bestia de la carga. Aunque muchas aerolíneas lo han retirado, el 747 sigue surcando los cielos, manteniendo su legado como la reina de los cielos. ¿Sabías que este avión casi no existió porque muchos pensaban que los aviones supersónicos lo harían obsoleto? Comenta si quieres más historias de aviación.